Hubo 3 veces en la vida de Diego Montoya en las que tuvo que elegir entre la vida y la muerte. La primera, el campo de batalla. 1875. Eligió vivir, dejando atrás a un compañero herido. La segunda, el invierno de 1876. Eligió partir para trabajar como vaquero itinerante, dejando a su esposa y a su hija de 3 años solas para enfrentar la epidemia. Murieron mientras él cabalgaba de regreso, demasiado tarde. La tercera, hoy, invierno de 1885. Un golpe débil en la puerta en medio de la noche nevada. Una mujer gitana, moribunda, arrodillada sobre la nieve. Asterisco, por favor, déjame entrar. Asterisco. Diego estaba detrás de la pesada puerta de madera, su mano en el cerrojo, pero sin abrirlo. Sabía esto, si abría esa puerta, los 9 años de vida solitaria terminarían. Si no la abría, para el amanecer ella estaría muerta. Como su esposa, como su hija. Diego abrió la puerta. El cielo sobre los Pirineos tenía un tono gris acero, pesado e inmóvil. La nieve había caído desde el amanecer, no una ventisca pasajera de las que duran una hora, sino un velo constante e implacable que borraba los contornos de los pinos y cubría todo con un silencio espeso. El viento no rugía, era peor que eso, era filoso y callado, colándose entre los troncos y bajando hasta ese valle solitario donde apenas se aplanaba la tierra para que alguien pudiera sobrevivir. Diego Montoya llevaba partiendo leña desde el mediodía, con los guantes duros por el hielo y los hombros tensos por el frío que se filtraba incluso a través de la lana de su abrigo. 37 años, espalda ancha, curtido por una vida dura de la que casi nunca hablaba. Diego vivía ahí porque estaba lejos de todo el mundo. Ese era el propósito. La cabaña era suya y de nadie más. Una construcción ajada por los inviernos, con postigos torcidos y nieve acumulada hasta cubrir la base. Un año atrás había sellado la segunda ventana cuando se rajó durante una tormenta. 2 años antes enterró a su último perro bajo el sicómoro que estaba junto al establo. No tenía visitas ni vecinos. Solo árboles, hielo y sus rutinas silenciosas. Vivía ahí desde que su esposa murió. Eso fue hace casi 9 inviernos. La niña que habían tenido no sobrevivió su 3er año. Después de eso, Diego apenas iba al pueblo una vez por estación. Nadie llegaba tan lejos a menos que estuviera perdido, desesperado, o tramando algo peligroso. Así que cuando escuchó ese sonido, ese crujido suave e irregular sobre la nieve, débil pero claro, lo primero que sintió fue desconfianza. Se irguió, el hacha aún en la mano, la mirada fija en el bosque más allá de la cerca. Al principio pensó que era un ciervo, luego supuso que podría ser un ladrón, o peor aún, algún forajido salido del camino de Girona. No se movió, solo escuchaba, la espalda rígida, las botas hundidas en la escarcha. Y entonces la vio. Una mujer, delgada, descalza, con un vestido de tela rasgado que se agitaba contra el viento. Sus piernas se hundían en la nieve mientras avanzaba tambaleándose hacia el porche. Un paso, luego otro, los brazos apretados contra el pecho, el cabello largo y negro trenzado en una sola cuerda gruesa que le caía por la espalda. La piel era de un tono marrón oscuro, el rostro curtido por el viento y tenso por el frío. No era una campesina española, era gitana. A Diego se le revolvió el estómago al instante, no por odio, él no era de esos, sino por lo que sabía. Por lo que había visto. Las mujeres gitanas no andaban solas por tierras de blancos en medio del invierno, descalzas y al borde del colapso, a menos que algo muy grave hubiera sucedido. Avanzó hacia ella con cautela, ya evaluando mentalmente cada posibilidad. Podría ser una trampa, tal vez otros la seguían, escondidos en el bosque, pero al verla acercarse más, tropezando, con las piernas apenas levantándose entre la nieve, esa sospecha se desvaneció. Su expresión no era de alguien puesta como carnada, era pura fatiga, aterrada. Cayó de rodillas en la nieve, a menos de 10 metros del escalón, las manos abiertas sobre el hielo. Su cuerpo se balanceaba, a punto de derrumbarse. Diego la observó unos segundos más. Cada instinto le pedía que mantuviera la distancia, que no interviniera. No la conocía, no sabía nada de ella. Su vida era tranquila, y esa tranquilidad era lo que le había permitido sobrevivir. Entonces ella alzó la mirada. Asterisco, por favor, asterisco, dijo,
Su voz era seca, apenas audible, los labios agrietados. Asterisco, déjame entrar. Asterisco. La mandíbula de Diego se endureció. No se movió. Asterisco, puedo recompensarte. Asterisco. Añadió ella, más bajo aún, con los dientes castañeando. Asterisco, por favor. Asterisco. No llevaba nada, ni bolso, ni calzado, ni armas a la vista. No tenía aún congelación, pero estaba cerca. Los dedos rígidos y enrojecidos. Los pies enterrados en la nieve que seguramente le quemaba como brasas. Diego pensó en volver adentro y cerrar la puerta con cerrojo. Pensó en callar y dejar que la naturaleza siguiera su curso. Que la tormenta terminara lo que ya había empezado. Para el amanecer ella ya no estaría. Sin riesgo, sin complicaciones, solo el mismo silencio de siempre. Pero no se alejó. En cambio, dio un paso adelante, se agachó junto a ella. Despacio, evaluando su reacción, ella no se estremeció, ya no tenía miedo. Su rostro se torció un poco. No de terror, sino de vergüenza. Ya no suplicaba, parecía estar esperando juicio. Asterisco, ¿puedes caminar? Asterisco, preguntó él, con voz baja y pareja. Ella no respondió. Los párpados le temblaron, cerrándose por un instante. Luego negó con la cabeza. Apenas. Diego miró una vez más alrededor, hacia los árboles, la loma, el desierto blanco y gélido, y decidió. Le pasó un brazo por debajo de las rodillas y el otro por su espalda. Levantándola con cuidado, era más liviana de lo que parecía. Su cuerpo se tensó contra el pecho de él, pero no lo rechazó. No volvió a decir palabra. Él la cargó hasta el porche, empujó la puerta con la bota y entró. El calor los envolvió de inmediato. Adentro, el fuego crepitaba firme, encendido desde antes del mediodía. En la estufa burbujeaban unos frijoles. La cabaña era sencilla, unas repisas, un catre, una mesa y la lumbre. Olía a humo, tierra y resina de pino. La recostó con cuidado sobre la alfombra de lana frente a la chimenea y fue por la cobija más gruesa que tenía en su catre. Ella se apoyó en las piedras del hogar, con la cabeza inclinada hacia atrás. Respirando corto, sus ojos se abrieron despacio, intentando asimilar el entorno. Miró la mesa, el rifle colgado en la pared. Luego volvió a él. Había un destello de desconfianza en su mirada, pero era débil. Consumido por el agotamiento. Diego se arrodilló a su lado y empezó a cubrirle las piernas con la cobija. Asterisco, no pongas los pies sobre el suelo. Asterisco, le advirtió. Asterisco, si siguen tan fríos. Los vas a perder. Asterisco. Ella seguía sin decir nada. Él revisó sus manos. Las yemas estaban partidas, la piel roja y tirante, pero aún no ennegrecida. Todavía no. Sirvió agua caliente en una taza de lata desde el hervidor. Le echó una pizca de sal y un poco de miel que había guardado desde la primavera pasada. Se la ofreció. Asterisco, tómala despacio. Si la vomitas, no pienso limpiarlo. Asterisco. Ella tomó la taza con ambas manos. Le temblaban al levantarla, pero lo consiguió. Diego se sentó sobre los talones y la observó beber. Su garganta se movía con cada trago, lento y medido. Sus ojos seguían fijos en él, atentos, expectantes, aunque sin decir nada más. Él no preguntó su nombre ni le ofreció el suyo. Bastaba con que estuviera ahí. No la había dejado morir congelada afuera. No sabía lo que vendría al día siguiente. No sabía quién era ella ni qué buscaba. Pero sabía esto, nadie merecía morir así, sola en medio de la nieve. Ya había visto demasiado de eso. Demasiado. No quería compañía ni charla. Pero tampoco volvía la espalda a alguien que no podía sostenerse solo. Ya no más. La nevada continuó toda la noche. Cubrió los postigos en silencio y sepultó las cercas hasta que solo se asomaban las puntas. El viento empujaba contra las paredes de la cabaña, intentando colarse, pero los troncos aguantaban. Adentro, la llama se mantenía viva, alimentada por la mano constante de Diego cada hora. Ella no había pronunciado ni una sola palabra desde que entró. Tampoco había llorado, no preguntó nada, no exigió, ni siquiera reaccionó cuando él le desenvolvió las piernas para calentarle los pies con trapos húmedos. Permanecía sentada en silencio, recargada en el hogar, con los ojos apagados pero alerta. En algún momento se quedó dormida, con las rodillas encogidas y la cobija de lana arropándola entera. Diego no la movió,
Solo dejó una manta doblada a un lado por si despertaba con frío. La contempló por unos segundos antes de sentarse a la mesa con un plato de frijoles y pan. Comió sin prisa, oyendo el chisporroteo de la leña, mirando cómo la nieve se deslizaba de lado contra la ventana. Su mente volvía una y otra vez a ella. ¿De qué tribu vendría? ¿Por qué estaba sola? ¿Cuánto habría caminado descalza en esa nieve? Ese frío mataba rápido. Él lo sabía mejor que nadie. Un hombre no aguanta más de una hora descalzo en clima así. Y aún así, ella había llegado hasta su puerta. Apenas viva, pero había llegado. Cerca de la medianoche, ella se movió. Diego volteó a verla. Sus ojos estaban abiertos, pero no lo miraban. Miraba el fuego, luego sus pies, que estaban vendados y sumergidos en una palangana de agua tibia. Sus labios se entreabrieron, pero no salió voz. Sus dedos aferraron más fuerte el borde de la manta. Asterisco, tiene suerte de que aún estén rozados. Asterisco, dijo Diego, sin dureza. Asterisco, una hora más y los habrías perdido. Asterisco. Ella giró los ojos hacia él. Lentamente, esta vez habló, con voz baja y áspera. Asterisco, caminé 2 días. Asterisco. Diego frunció el ceño. Asterisco, ¿sin botas? Asterisco. Ella negó con la cabeza. Asterisco, me las quitaron cuando me echaron. Asterisco. Él no respondió al instante. No quería presionar, pero necesitaba entender. Asterisco, ¿quién te echó? Asterisco. Asterisco, los míos. Asterisco. Eso quedó flotando en el aire un buen rato. Pudo haber preguntado por qué, pero la forma en que lo dijo. El peso de sus palabras. Ya lo decían todo. No buscaba lástima, solo decía la verdad. Diego asintió una sola vez. Asterisco, ¿tienes hambre? Asterisco. Ella dudó, y luego hizo un gesto muy leve. Afirmativo, con la cabeza. Él se levantó, sirvió frijoles en un cuenco. Arrancó un pedazo grueso de pan y se lo puso enfrente con una cuchara. Ella tomó el cuenco con cuidado. La mano aún le temblaba. No devoró la comida. Comía constante. Cada movimiento era preciso, como si le hubieran enseñado a no desperdiciar ni una migaja. Terminó solo la mitad. La dejó a un lado y volvió a envolver la manta fuerte alrededor de los hombros. Asterisco, ¿cómo te llamas? Asterisco. Preguntó él. Asterisco, Inés. Asterisco. Dejó que el nombre flotara un momento en el aire. Asterisco, yo soy Diego. Asterisco. Ella asintió levemente, y luego giró el rostro hacia la lumbre. Él se quedó mirándola un rato, esperando si decía algo más. Pero no fue así. Entonces fue cuando notó algo que antes se le había pasado por alto. Su ropa, lo poco que quedaba de ella, era ceremonial. Vestimenta gitana tradicional, pero con detalles especiales. Las costuras, el tipo de corte, todo indicaba algo formal. No era ropa de viaje ni de casa. Era el tipo de atuendo usado en reuniones importantes, rituales o eventos de jerarquía. Estaba rota, manchada con savia de pino, y tan delgada que no retenía calor ni un minuto. Asterisco, tú fuiste alguien importante. Asterisco, murmuró Diego. La mandíbula de Inés se tensó. Sus ojos seguían en el fuego. Asterisco, fui su esposa. La del jefe. Asterisco. Diego se recargó hacia atrás. Como si todo encajara. Esa ropa especial, el collar de hueso, la postura firme que aún conservaba. Pero aún así, no entendía por qué la mujer de un líder tribal había terminado sola. Casi muerta, entre los árboles. Asterisco, ¿sin hijos? Asterisco. Preguntó, ya anticipando la respuesta. Ella lo miró entonces, firme, a la defensiva. Asterisco, no. No con él. Asterisco. Diego no insistió, solo asintió una vez y volvió a reclinarse en su silla. Ella mordisqueó con acento agudo otro pedazo de pan, masticando lento, evitando mirarlo. Asterisco, puedes quedarte aquí. Asterisco, dijo él. Asterisco, hasta que el clima mejore. Asterisco. Ella no le dio las gracias. Solo se quedó callada. Y eso estaba bien. Diego no esperaba gratitud. Lo importante era sobrevivir, y por la forma en que lo miraba, parecía que ella también lo comprendía. Más tarde esa noche, Diego sacó un catre viejo. Lo acomodó al otro lado del cuarto, cerca de la estufa. Le puso otra cobija encima y le hizo una seña con la cabeza.
Ella se movió con lentitud, cada músculo tenso por el frío y por el recelo, pero logró ponerse de pie por sí sola. Él la observó probar el peso sobre sus pies. Se quejó con el gesto. Apretó los dientes por el dolor, pero se sostuvo. Eso lo sorprendió. Cualquiera habría llorado. Él volteó para darle su espacio mientras ella se acomodaba. Por primera vez desde que entró a la cabaña, volvió a hablar. Asterisco, tú también estás solo. Asterisco. Diego se giró hacia ella. No era una pregunta, era un hecho. Él asintió. Asterisco, 9 años. Asterisco. Ella no preguntó por qué. Él tampoco explicó. No hicieron falta más palabras. Afuera, el viento volvió a arremeter. Todo se volvió blanco bajo la luz de la luna. Adentro, Diego echó otro tronco al fuego y se tendió en su propio catre. El silencio llenó el cuarto. Todavía no era calor entre ellos. No del todo, pero tampoco era frío. Ella estaba ahí, viva, respirando. Por ahora, eso bastaba. Por la mañana, la tormenta había cubierto el terreno con más de 30 centímetros de nieve. La cerca ya no se veía. Hasta el gallinero estaba casi enterrado bajo un montón esculpido por el viento. El cielo seguía opaco y bajo, cargado con más de lo mismo. Fríos así no se rendían fácilmente. No en esas tierras altas. Se mantenían por días enteros, hasta hacer crujir los troncos de las paredes, hasta congelar por completo los baldes de agua si uno no los cuidaba. Diego ya estaba afuera al amanecer, paleteando la vereda hacia el establo. Su aliento salía como nube gruesa, y aún con guantes, los dedos le ardían al trabajar. Revisó a las vacas, tenía 2, y les echó paja limpia en los corrales. No tenía prisa, ese era el secreto para sobrevivir ahí, hacer lo que tocaba. Con ritmo, aunque el viento mordiera fuerte. Si se descuidaba, el techo podía venirse abajo. Si se tardaba más de la cuenta, el ganado sufriría, y no iba a permitir eso. No después de 2 inviernos batallando allá arriba. No iba a perderlo todo por culpa de la nieve. Dentro de la cabaña, Inés despertó con el olor a ceniza y a frijoles calentándose sobre la estufa. Sus piernas aún le ardían, y los dedos de los pies, aunque dolían, ya no estaban entumidos del todo. Los movió un poco bajo la manta. Frunció el ceño, no solo por la molestia, sino también por tratar de medir cuánto daño tenía. Sus manos ya no estaban tan maltratadas, pero en su mente el ruido seguía. Miró el interior de la cabaña otra vez. Más lento esta vez, el rifle colgado en la pared. Cómo estaba todo colocado sin espacio desperdiciado. Nada de adorno, era lugar de hombre, uno que no esperaba visitas. Se incorporó, se envolvió mejor con la manta y, poco a poco, apoyó los pies en el suelo. Un dolor le subió por las pantorrillas, pero lo aguantó. Caminó con dificultad hasta la estufa, sosteniéndose de la mesa para no caer. Ahí la encontró Diego cuando regresó, ella de espaldas, una mano apoyada al borde de la estufa, intentando servirse del perol. Asterisco, debiste esperar, asterisco, dijo él, con tono seco, cerrando la puerta con el pie tras de sí. Ella no volteó, asterisco, no estoy inválida, asterisco. Él no discutió eso, se quitó los guantes, aflojó la bufanda del cuello y caminó hacia el lavamanos. Asterisco, eso no quita que estés herida, asterisco. Finalmente, ella lo miró por sobre el hombro, su rostro firme, pero sereno. Asterisco, puedo hacer cosas pequeñas, asterisco. Diego asintió con la cabeza. Asterisco, está bien, solo no te vayas a caer, asterisco. Se secó las manos y se acercó a bajar la llama del fogón. Ella se hizo a un lado, dejándolo servir los 2 platos. Le pasó uno sin decir nada más. Volvieron a comer en la mesa, esta vez juntos, todavía en silencio, pero no era el mismo silencio de antes. Ya no era atención, era simple compañía. A mitad del almuerzo, Diego soltó la pregunta que llevaba horas guardando. Asterisco, ¿a dónde pensabas ir? Asterisco. Inés masticó lento antes de responder. Asterisco, a ningún lado, asterisco. Frunció el ceño apenas. Asterisco, ¿entonces solo caminaste? Asterisco. Asterisco, sí, asterisco. Él no lo comprendía. Asterisco, ¿a la nieve? ¿Sin comida ni botas? Asterisco. Ella lo miró de frente. Asterisco, no se suponía que sobreviviera.
Asterisco. El ambiente se congeló. Diego apretó la taza de hojalata en su mano. No dijo lo que seguía. No hacía falta. Ella ya había dicho suficiente. Asterisco. Te dejaron para morir. Asterisco. Inés asintió. Asterisco. Así se hace. Asterisco. Diego bajó la vista a la mesa. Ese tipo de lógica no le cabía. Había visto horrores. Sabía lo que era la crueldad. Pero esto, darle la espalda a alguien solo por no poder dar hijos. Abandonarla en invierno para que muriera, eso chocaba con todo lo que él creía que debía ser la vida. Asterisco, no pareces de las que se rinden. Asterisco. Dijo por fin. El rostro de Inés se contrajo apenas, pero su voz se mantuvo firme. Asterisco, no quería morir. Pero lo acepté. Asterisco. Diego no supo qué contestar. No había respuesta buena. Se levantó, recogió los platos y los dejó en la batea. Asterisco, puedes quedarte aquí. Asterisco. Repitió, esta vez con más peso. Asterisco, el tiempo que necesites. Hay espacio. Asterisco. Inés lo miró, esta vez de verdad. Él no se echó para atrás. No le ofrecía nada que no pensara cumplir. Esa tarde, ella le pidió un cuchillo. Diego dudó. Asterisco, ¿para qué? Asterisco. Asterisco, mi cabello. Asterisco. Respondió, señalando las puntas abiertas de su trenza. Asterisco, está sucio y enredado. No quiero seguir cargando el pasado. Asterisco. Él asintió una sola vez y le entregó su navaja pequeña. Ella la tomó sin ceremonias y fue a sentarse junto al fuego. A él no le gustaba la idea, pero después la vio. La trenza negra reposando sobre el suelo, cerca de las brasas. Se lo había cortado parejo, justo por debajo de los hombros. Sus ojos después se veían más tranquilos. Esa noche, ella ayudó a pelar papas mientras él curaba carne con sal. Sus movimientos eran lentos, pero nunca se quejó. Nunca le preguntó sobre su pasado, sobre la mujer de las fotos que estaban volteadas sobre el estante, ni sobre los años que él había pasado solo en ese lugar. Y él tampoco le preguntó por el jefe, ni cuánto tiempo había sido su esposa, ni cuántas veces intentó darle un hijo. Pero notó otra cosa, sus manos no eran torpes. Se movían con destreza, moldeadas por años de trabajo. No era alguien que hubiera vivido en blandito. Había despellejado animales, encendido fuegos, curado pieles. Conocía el esfuerzo. Esta noche, cuando el fuego ya era solo brasas, ella preguntó en voz baja. Asterisco, tu esposa murió aquí. Asterisco. Diego estaba en su silla frente al fuego, brazos cruzados. Apretó la mandíbula, pero contestó. Asterisco, en el pueblo. En Girona. Mi niña también. Se enfermó. Asterisco. Inés asintió despacio. Asterisco. ¿Y te quedaste aquí después? Asterisco. Él la miró directo. Asterisco. Allá ya no quedaba nada por lo que quedarse. Asterisco. El silencio se extendió de nuevo, pero no era incómodo. Se sentía entendido. Asterisco. No eres como la mayoría de los hombres blancos. Asterisco. Dijo ella al fin. Diego no respondió. No lo tomó como halago. Solo como un hecho. Asterisco. No eres como los demás. Asterisco. Repitió ella. Diego se levantó, removió las brasas del fuego y fue a revisar los postigos. Detrás de él, Inés observaba, no con miedo, tampoco con desconfianza. Por primera vez, no parecía estar esperando que la echaran. Y también por primera vez, Diego no la sentía como algo pasajero. Para la cuarta mañana, la nieve ya formaba costras duras sobre el suelo. El frío seguía, pero el viento había dejado de ser brutal. No había cielos despejados aún, pero el hielo parecía menos apurado. Diego lo notó primero cuando su hacha ya no se quedaba atascada con cada golpe. Cuando la puerta del granero no se congeló a media mañana, y las vacas ya caminaban con menos torpeza, resoplando fuerte pero sin arrimarse tanto a las paredes. Adentro también habían cambiado cosas. De a poco, sin hacer ruido, Inés ya no necesitaba ayuda para pararse. Seguía cojeando, pero se movía sola por la cabaña, recogiendo leña, pelando verduras, acomodando las cobijas, sin que nadie le pidiera nada. No hablaba mucho, pero Diego ya no esperaba que lo hiciera. Y cuando lo hacía, su voz sonaba más serena, más firme.
Diego acababa de echar otro tronco al fuego cuando escuchó el chirrido torpe del metal y un suspiro. Se giró y la vio batallando para cargar el balde de agua desde la estufa hasta la batea. Era demasiado pesado, y sus dedos, aún resentidos por el frío, no podían sostenerlo bien. Asterisco, no tienes que hacerlo, asterisco, dijo él, cruzando el cuarto. Asterisco, quiero, asterisco, respondió ella, sin mirarlo, enfocada en que no se le volcara el balde. Asterisco, déjame ayudar en algo, asterisco. Diego se lo quitó de las manos, igual, sin imponer, solo con cuidado, y lo vació sin derramar. Ella no protestó, solo retrocedió un paso y se quedó ahí parada, en silencio. Entonces lo soltó, sin aviso, con voz baja, pero firme. Asterisco, no fui yo, asterisco. Diego la miró, confundido. Asterisco, no fui yo quien no podía darle hijos, asterisco. Aclaró, él era viejo, más viejo que mi papá. Diego no la interrumpió. Asterisco, me escogió para ceremonia. Decían que yo era un regalo. Pero pasaron las estaciones y no hubo niño. Asterisco. Bajó la voz. Asterisco, no podía dejar que pensaran que era él. Asterisco. Diego se sentó frente a ella en la mesa. Asterisco, entonces te culpó a ti. Asterisco. Inés asintió una vez. Asterisco, y todos le creyeron. Asterisco. Asterisco, ¿estaba segura de que era él? Asterisco. Asterisco, sí. Asterisco. Dijo ella, años atrás. Cuando tenía 16, estuve con alguien de mi edad. Fue algo escondido. Perdí ese bebé pronto. Nadie lo supo. Su voz no se quebró. No era confesión, era verdad, y ya no le daba vergüenza. Lo dijo como quien limpia una herida vieja. Por ella misma, por lo que viniera después. Diego no la juzgó. Había visto cosas peores de hombres que se decían buenos. Inés bajó la mirada a sus manos. Asterisco, hace 2 lunas. Cuando regresó el sangrado, supe que aún podía, pero ya no importaba, ya me habían desechado. Asterisco. Diego asintió despacio. Eso explicaba el momento en que apareció. Llegó a punto de morir, sin chance de empacar nada. Solo la sacaron como si su cuerpo ya no sirviera. Nadie se aseguró si tenía comida o si llevaba botas. Él se levantó y fue hacia el estante. Sacó de una caja envuelta en cuero una pastilla de jabón, un peine y unos calcetines gruesos de lana, ya usados pero limpios. Los dejó sobre la mesa junto a ella, sin decir nada. Inés los observó largo rato. Luego lo miró a él. Asterisco, gracias, asterisco. Fue la primera vez que lo dijo. Y no lo dijo por compromiso. Esa tarde, Diego se quedó trabajando en el gallinero, parchando las paredes. Inés se quedó adentro, lavándose el cabello con agua de nieve derretida. Él no la vio hacerlo, pero al volver la notó distinta. Trenza limpia, amarrada con un hilo de cáñamo. La espalda más derecha. El vestido ceremonial que traía roto ahora iba debajo de una de las camisas de franela de Diego. Mangas dobladas, borde metido bajo un cinturón. Aún caminaba con cautela, pero ahora había intención en su andar. Esa noche, mientras el guiso hervía a fuego lento, Diego soltó la pregunta que traía guardada desde el primer día. Asterisco, ¿piensas regresar cuando todo esto pase? Asterisco. Inés no respondió enseguida. Revolvió la olla, mirando el vapor. Asterisco, no tengo a dónde volver. Y tu gente ya no son los míos. Asterisco. Él esperó, pero ella no dijo más. Y él no la forzó. Asterisco, ¿llevas mucho aquí? Asterisco. Preguntó ella después. Asterisco, 7 años. Tal vez 8. Asterisco. Asterisco, ¿por qué aquí? Asterisco. Asterisco, después de la guerra. Vine al oeste buscando tierra y silencio. Conseguí los dos. Asterisco. Asterisco, ¿a tu esposa le gustaba? Asterisco. Asterisco, nunca lo vio. Estaba construyendo esto cuando murió. Asterisco. Inés no reaccionó mucho, pero se sentó frente a él con calma. Asterisco, lo siento. Asterisco. Diego asintió apenas. Asterisco, no eres la única que ha perdido algo. Asterisco. Comieron juntos otra vez, pero esta vez sin tanto silencio. Ella le preguntó por las vacas. Por el huerto. Él le mostró la despensa subterránea y dónde colgaba la carne curada.
Hablaron de lo que hacían, no de lo que sentían. Así era como los dos entendían mejor las cosas. Antes de dormir, ella se quedó de pie junto a la ventana, viendo cómo la nevada se volvía más ligera, como polvo flotando. Asterisco, la primavera todavía está lejos. Asterisco, dijo Diego. Asterisco, pero si te quedas hasta entonces, te ayudo a construir algo. Asterisco. Ella se giró hacia él. Despacio. Asterisco, ¿a qué te refieres? Asterisco. Asterisco, un cobertizo, una pieza extra junto a la cabaña, para que tengas tu propio espacio. No tiene que ser algo temporal. Asterisco. Ella lo miró bien. No parecía sorprendida, solo estaba midiendo el valor de sus palabras. Asterisco, ¿me estás ofreciendo un lugar? Asterisco. Asterisco, te estoy ofreciendo decidir. Asterisco. Ella no respondió en ese momento, pero cuando se acostó esa noche, no se envolvió tan apretada en la cobija, y por primera vez desde que llegó, durmió sin ese miedo en la mirada. Los días comenzaron a alargarse, apenas un poco, aunque el sol apenas se asomaba por encima de la loma antes de ocultarse tras los árboles. Un deshielo leve tocaba los bordes del hielo cerca de la cabaña, pero solo durante las horas más cálidas. Carámbanos colgaban del techo y el viento aún traía mordidas del invierno profundo. Pero algo adentro ya había cambiado, algo callado, firme y nuevo. Inés comenzó a levantarse antes que Diego. No hacía ruido ni invadía el espacio. Solo se movía por la cabaña con manos suaves, reavivando el fuego. Revisando los cubos de agua. Limpiando la mesa. Todavía cojeaba, pero más leve. Y con cada mañana que pasaba ahí, el aire entre ellos se volvía más sereno. Diego empezaba a notar detalles sin darse cuenta. Cómo doblaba las mantas. Cómo manejaba el cuchillo al cortar papas. Cómo tocaba cada cosa como si ya fuera suya, aunque jamás actuaba como si lo fuera. Nunca había conocido a una mujer así, no desde su esposa, no con esa presencia. Una mañana, mientras comían juntos, Inés soltó. Asterisco, ¿todavía vas al pueblo? Asterisco. Diego se limpió la boca con la manga y asintió. Asterisco, cada pocas semanas. A veces más, si el clima lo pone difícil. Está lejos, 15 millas si el camino está libre. 20 si hay que rodear la loma. Asterisco. Asterisco, ¿la gente allá te conoce? Asterisco. Asterisco, saben que no me gusta mezclarme. Asterisco. Ella no pidió ir, ni preguntó por nadie en específico, pero sus preguntas le hicieron ver que ya pensaba más allá de sobrevivir. Esa tarde, Diego bajó unas maderas viejas del altillo del granero. Las fue acomodando junto a la cabaña. Tablas rústicas, algunas torcidas por el tiempo, otras todavía buenas. Inés salió al porche, cruzada de brazos por el frío, observándolo. Asterisco, ¿lo decías en serio? Asterisco, dijo después de un rato. Asterisco, ¿lo de construir algo? Asterisco. Asterisco, yo no hablo por hablar. Asterisco. Ella bajó al suelo nevado y se colocó junto a él. Asterisco, entonces déjame ayudarte. Asterisco. Asterisco, ¿segura? Asterisco. Ella asintió. Él le entregó un martillo y comenzó a explicarle cómo sería la estructura. Simple, firme, sin adornos, solo el espacio justo para una pieza junto a la cabaña. Un lugar donde ella pudiera dormir si quería privacidad, o usarlo como quisiera si decidía quedarse. No era un gesto para controlar, era uno para quedarse. Mientras trabajaban, ella le preguntaba sobre la madera, sobre los clavos, cómo mantener las tablas parejas. Aprendía rápido, sus manos, aún ásperas y temblorosas, pero decididas. Diego la vio apretar los dientes cuando le dolía el pie, pero nunca se sentó. Ni una sola vez. Esa noche, ya adentro, él le pasó una taza de sidra caliente y le dijo: Asterisco, no tienes que demostrarme nada. Asterisco. Ella lo miró desde el resplandor del fuego. Asterisco, no estoy demostrando. Estoy eligiendo. Asterisco. Diego asintió, comprendiendo más de lo que podía explicar. Después de cenar, fue al gabinete y sacó un paquete envuelto. El abrigo viejo de su esposa. Llevaba años ahí guardado,
Tenía forro de lana, remendado en los hombros, pero aún entero. Lo dejó junto a Inés sin decir palabra. Ella lo miró, luego lo miró a él. Asterisco, ¿de quién era? Asterisco. Asterisco, de mi esposa. Asterisco, dijo Diego, con voz baja. Asterisco, le gustaría que alguien lo usara. De otro modo, solo está ahí guardado. Asterisco. Inés no lo rechazó. Lo tomó con cuidado, acariciando la tela como si fuera delicada. Se lo probó. Le quedaba grande, pero era cálido. Asintió una vez. Asterisco, gracias. Asterisco. Y ya, sin ceremonia, sin drama. A la mañana siguiente lo traía puesto cuando salieron a revisar las trampas que Diego tenía cerca del bosque. Era la primera vez que Inés salía del terreno desde que llegó. Caminaba lento, pero con firmeza. El frío ya no era algo que la consumía, sino algo que simplemente atravesaba. De regreso, Diego rompió el silencio. Asterisco, dijiste que había un niño antes. Asterisco. Inés bajó la mirada hacia la nieve bajo sus botas. Asterisco, sí. Asterisco. Asterisco, ¿te gustaría tener otro? Asterisco. Ella se detuvo. Su rostro no cambió mucho, pero los hombros se le levantaron un poco. Como si la pregunta le removiera algo que no se había permitido sentir antes. Asterisco, sí. Asterisco, dijo al fin. Luego dejó de creer que pudiera. Diego no dijo nada, solo esperó. Entonces ella bajó la voz. Asterisco, pero ahora me pregunto si tal vez nunca fui yo. Asterisco. Él asintió. Asterisco, tal vez no lo era. Asterisco. Inés volvió al andar. Tras unos pasos, añadió. Asterisco, si alguna vez tuviera uno. Me gustaría que naciera en un lugar como este. No por un rito ni por un nombre. Solo por ser vida. Asterisco. Diego no respondió, pero sintió un apretón en el pecho. Como hacía años no sentía. Esa noche, cuando terminaron la cena, hizo algo que no había hecho en casi 10 años. Se sentó junto a ella en la mesa. Se inclinó apenas y dijo su nombre. Asterisco, Inés. Asterisco. Ella lo miró, tranquila. Asintió una sola vez, lento, sin dudar. Ella se inclinó y lo besó. No hubo apuro, no fue para impresionar, solo firme, callado, real. Se apartó apenas, lo miró a los ojos y dijo. Asterisco, no me voy a ir. Asterisco. Y Diego, que llevaba 9 años creyendo que todo el mundo se iría tarde o temprano. Respondió en voz baja. Asterisco, bien. Asterisco. El beso no cambió el clima. La nieve seguía pegada a los pinos. El viento aún se colaba entre las grietas de la cabaña. Pero algo adentro había cambiado. No solo en el silencio ni en las miradas. Inés no actuó diferente al amanecer siguiente. Siguió levantándose temprano. Siguió alimentando la estufa. Siguió moviéndose por el espacio como si nada hubiera cambiado. Pero se paraba un poco más cerca cuando hablaban. Y no apartaba la mirada cuando Diego la observaba. Y cuando sus manos se rozaban por accidente en la base de la mesa. Ninguno se alejaba. Diego lo notaba. Cada gesto, cada respiro. Eran dos personas que ya habían perdido demasiado como para apresurarse. Pero ahora había una puerta abierta. Y los dos habían cruzado. Esa mañana trabajaron de nuevo codo a codo en el exterior. La ampliación de la cabaña ya iba a mitad del armazón. El suelo bajo la nieve estaba apisonado como base. Inés se paró sobre los tablones a su lado, sosteniendo un extremo de una tabla mientras él clavaba el otro. Sus mejillas estaban rojas por el frío. Algunos mechones de cabello se le pegaban al rostro, pero se le veía fuerte. Presente. Diego no dejaba de pensar en lo mismo mientras martillaba. Asterisco, no me voy a ir. Asterisco. No le había preguntado qué quería decir exactamente. Si hablaba del invierno o de siempre. Pero en el fondo ya lo sabía. Ella no decía palabras vacías. Y él tampoco. Esa tarde, cuando el fuego ya ardía fuerte y la cena estaba recogida, Inés se sentó en el catre. Todavía usaba el rincón de noche. Cepillaba su cabello con lentitud, con cuidado. Diego estaba en la mesa, engrasando las bisagras de su caja de trampas. El silencio entre ellos era cómodo. Entonces ella preguntó. Asterisco, ¿la extrañas? Asterisco. Él no fingió no entender. Dejó el trapo, pensó un momento y dijo.
La extrañé durante mucho tiempo. Inés esperó, sin presionar. Era buena. Dijo él. Aunque enfermiza. Y empeoró después del bebé. No sobrevivió ese invierno. Las manos de Inés se hicieron más lentas. ¿Por eso construiste este lugar? Necesitaba alejarme de todo. No quería recuerdos. Ella asintió. ¿Y ahora? Diego la miró. Ahora ya no siento que esté huyendo. Ella siguió peinándose. Me dejaste entrar. Dijo. No solo por la puerta. Diego se puso de pie despacio. Cruzó la estancia y se agachó frente a ella. Ella no dejó de cepillarse, pero sus ojos se encontraron con los de él. Llegaste sin nada. Dijo Diego. Te vi muriéndote en la nieve. Y ni siquiera pediste. Te mantuviste en pie aunque no podías ni caminar. Esa fuerza. Se detuvo. Ella no le quitaba la vista. Él extendió la mano. Le quitó el peine con suavidad. Lo dejó a un lado. Y le tocó la quijada con los dedos tranquilos. Ella no se apartó. Se inclinó apenas. La besó otra vez. Esta vez más lento. Más largo. La mano de ella subió hasta el pecho de él, descansando sobre la tela de su camisa. Cuando se separaron, ella susurró. Quiero esto. Pero quiero que sea bajo mis condiciones. Diego asintió. Será. Siempre lo será. Se quedaron así un instante. Cerca. Sin prisas. Luego ella se levantó y fue hacia el fuego, apretando la cobija sobre sus hombros. Diego la siguió. El viento golpeaba leve las paredes de la cabaña. Ya no era una amenaza. Solo parte del ritmo. Esa noche durmieron en la misma cama por primera vez. Inés se metió bajo la cobija sin dudar. Sus pies descalzos rozaron los de él. Diego la sostuvo fuerte, pero sin dominarla. Solo la abrazó, firme, presente. Sus cuerpos se encontraron en silencio. Sin urgencia, sin rito. No era por deseo ni por necesidad. Era pausado, constante, un encuentro entre sobrevivir y elegir. El fuego chisporroteaba detrás, iluminando con suavidad las paredes de madera. Cuando terminaron, no hablaron, no hacía falta. Más tarde, en la oscuridad, Inés susurró. Si esta vez llevo un hijo, no será de nadie más que mío. La voz de Diego llegó suave contra su cabello. Será de los dos. Pero de nadie más. Ella no respondió, pero la forma en que se acurrucó junto a él lo dijo todo. Afuera, la nieve volvió a caer. Suave esta vez, y por primera vez en años. Ninguno de los dos sintió frío. 2 semanas más tarde, un jinete llegó por el camino que bajaba de la loma. Diego lo vio desde el establo, donde estaba apalancando nieve del techo. Se irguió, con la pala en la mano, entrecerrando los ojos para distinguir la figura. El jinete era joven, tal vez 25 años, con barba corta y ropas de viaje. Llevaba un sombrero de ala ancha que goteaba nieve derretida. Diego bajó del techo y caminó hacia él con cautela. El visitante desmontó antes de llegar a la cerca. ¿Diego Montoya? Preguntó, con acento de ciudad. Diego asintió, sin acercarse más. Soy Rafael, tu hermano. Diego se quedó inmóvil. No había visto a Rafael en 11 años. Desde antes de la guerra. El muchacho había cambiado, más alto, más ancho, pero los ojos eran los mismos. Oscuros, directos. ¿Qué haces aquí? Dijo Diego, con voz baja pero tensa. Vine a buscarte. Mandé 2 cartas. No respondiste. Las recibí. Rafael exhaló con fuerza, frustrado. Papá murió. Diego, hace 3 semanas. Diego no reaccionó, solo miró hacia la nieve a sus pies. Lo siento. Dijo al fin, sin emoción. ¿Eso es todo? Rafael dio un paso adelante. Lo siento, el hombre te dejó la mitad de la finca. Quería que volvieras.
Asterisco. Asterisco, no voy a volver. Asterisco. Asterisco, abandonaste a la familia 2 veces. Asterisco. La voz de Rafael subió. Asterisco, primero con Elena y Sofía. Y ahora con papá y conmigo. ¿Qué clase de hombre hace eso? Asterisco. Diego apretó la mandíbula, pero no respondió. Rafael lo miró con desprecio. Asterisco, estás escondiéndote, como siempre. Asterisco. Fue entonces cuando la puerta de la cabaña se abrió. Inés salió al porche, con el abrigo de lana puesto y los brazos cruzados. Su mirada iba de Diego a Rafael, evaluando. Rafael se giró hacia ella, sorprendido. Asterisco, ¿quién es ella? Asterisco. Diego no respondió de inmediato. Inés bajó los escalones despacio, caminando hasta colocarse junto a Diego. No dijo palabra, pero su presencia lo dijo todo. Rafael entrecerró los ojos. Asterisco, estás con. Asterisco. Dejó la frase sin terminar, mirándola de arriba abajo. Asterisco, es gitana. Asterisco. Asterisco, se llama Inés. Asterisco, dijo Diego, con tono firme. Asterisco, y vive aquí. Asterisco. Rafael soltó una risa amarga. Asterisco, así que por eso no vuelves. Encontraste a alguien más para cuidar, para intentar salvar. Asterisco. Asterisco, no es así. Asterisco. Asterisco, claro que sí. Asterisco. Rafael se acercó más. Asterisco, siempre ha sido así contigo. Diego, no pudiste salvar a Elena. Así que ahora salvas a ella. Pero ¿qué pasa cuando las cosas se pongan difíciles? Cuando necesite algo que no puedas dar. ¿Vas a huir otra vez? Asterisco. Diego dio un paso hacia él, con los puños apretados. Inés puso una mano en su brazo, deteniéndolo. Asterisco, no vale la pena. Asterisco, dijo en voz baja. Pero Diego no la escuchó. Miró a Rafael directo a los ojos. Asterisco, no estoy huyendo. Estoy viviendo, algo que no podía hacer allá abajo, rodeado de recuerdos que me ahogaban. Asterisco. Asterisco, recuerdos que tú creaste. Asterisco. Replicó Rafael. Asterisco, si hubieras estado ahí. Asterisco. Asterisco, lo sé. Asterisco. Diego gritó, por primera vez en años. Levantó la voz. Asterisco, lo sé. Rafael, cada maldito día sé que no estuve ahí. Que las dejé solas. Que murieron mientras yo estaba a 2 días de camino. ¿Crees que no vivo con eso? Asterisco. El silencio que siguió fue pesado. Rafael retrocedió un paso, la ira desvaneciéndose de su rostro, reemplazada por algo más suave. Dolor. Asterisco, yo también las extraño. Asterisco, dijo en voz baja. Asterisco, Sofía era mi sobrina. Elena era como una hermana para mí. Asterisco. Diego bajó la mirada. Asterisco, lo sé. Asterisco. Rafael respiró hondo. Asterisco, no vine solo por la finca. Vine porque eres mi hermano. Y porque pensé que tal vez después de tanto tiempo, estarías listo para volver. Asterisco. Diego negó con la cabeza. Asterisco, este es mi lugar ahora. Asterisco. Rafael miró a Inés otra vez, luego de vuelta a Diego. Asterisco, ¿estás seguro de esto? Asterisco. Asterisco, más seguro que de nada en mucho tiempo. Asterisco. Rafael asintió despacio. No estaba de acuerdo, pero lo aceptaba. Asterisco, entonces quédate, pero firma los papeles. La finca necesita un dueño legal, o la venderán para pagar las deudas. Asterisco. Asterisco, manéjala tú. Asterisco. Dijo Diego. Asterisco, ponla a tu nombre. Yo no la quiero. Asterisco. Asterisco, Diego. Asterisco. Asterisco, en serio, es tuya. Haz lo que quieras con ella. Asterisco. Rafael lo miró largo rato, buscando alguna señal de duda. No la encontró. Asterisco, está bien. Asterisco. Dijo finalmente. Asterisco, pero si alguna vez cambias de opinión. Asterisco. Asterisco, no lo haré. Asterisco. Rafael montó su caballo. Antes de partir, miró a Inés. Asterisco, cuídalo. Asterisco dijo. No era una orden, era una súplica. Inés asintió una vez. Rafael se fue, cabalgando de vuelta por el camino nevado. Diego e Inés se quedaron de pie en el frío,
viendo cómo desaparecía entre los árboles. Asterisco, ¿estás bien? Asterisco, preguntó ella al fin. Diego asintió, aunque su mandíbula aún estaba tensa. Asterisco, tenía razón en algo. Asterisco, dijo después de un momento. Asterisco, sobre lo de salvar gente. Asterisco. Asterisco, no me estás salvando. Asterisco, dijo Inés, girándose hacia él. Asterisco, yo me salvé sola cuando llegué a tu puerta. Tú solo me diste un lugar donde quedarme. Asterisco. Diego la miró. Asterisco, ¿es suficiente? Asterisco. Ella tomó su mano. Asterisco, es todo. Asterisco. Los días siguientes fueron más tranquilos. Diego trabajó más duro en la construcción de la nueva habitación, como si necesitara canalizar la energía que la visita de Rafael había removido. Inés trabajaba a su lado, callada pero constante. Una tarde, mientras lijaban las tablas para el piso, ella rompió el silencio. Asterisco, tu hermano te quiere. Asterisco. Diego no levantó la vista. Asterisco, lo sé. Asterisco. Asterisco, solo está asustado. De perderte también. Asterisco. Asterisco, ya me perdió. Hace 9 años. Asterisco. Inés dejó de lijar. Asterisco, no es cierto. Todavía viniste aquí. Todavía elegiste un lugar donde respirar. Eso no es perderse. Eso es encontrarse. Asterisco. Diego la miró. Ella sostuvo su mirada. Asterisco, yo también me encontré. Asterisco. Dijo ella. Asterisco, aquí, contigo. Asterisco. Él dejó la lija a un lado y se limpió las manos en los pantalones. Asterisco, ¿no te arrepientes? Asterisco. Asterisco, ¿de qué? Asterisco. Asterisco, de haber caminado hacia acá. De haber sobrevivido. Asterisco. Inés negó con la cabeza. Asterisco, nunca. Asterisco. Una semana después, mientras Diego revisaba las trampas cerca del arroyo helado, encontró algo extraño. Una de las trampas había sido desarmada. No disparada, desarmada. Alguien había quitado el resorte y lo había dejado cuidadosamente a un lado. Como si supiera exactamente cómo funcionaba. Diego se arrodilló, examinando las huellas. Botas, no muy grandes, recientes. Alguien había estado ahí. Volvió a la cabaña más rápido de lo normal. Inés estaba cocinando cuando entró. Asterisco, ¿qué pasa? Asterisco, preguntó ella, viendo su expresión. Asterisco, alguien anduvo por las trampas. Las desarmó. Asterisco. Inés dejó la cuchara. Asterisco, ¿quién? Asterisco. Asterisco, no sé, pero sabían lo que hacían. Asterisco. Esa noche, Diego cargó el rifle y lo mantuvo cerca. Inés no durmió bien. Se despertaba cada vez que el viento golpeaba los postigos. A la mañana siguiente, encontraron algo en el porche. Un objeto pequeño, envuelto en tela roja. Diego lo levantó con cautela. Lo desenvolvió. Era un collar, gitano, con cuentas de hueso y un símbolo tallado en el centro. Inés lo vio y palideció. Asterisco, es de mi tribu. Asterisco. Susurró. Asterisco, ¿qué significa? Asterisco. Asterisco, significa que saben dónde estoy. Asterisco. Diego cerró el puño alrededor del collar. Asterisco, ¿vienen por ti? Asterisco. Asterisco, no lo sé. Tal vez solo vigilan. Asterisco. Asterisco, ¿por qué? Asterisco. Ella negó con la cabeza. Nerviosa. Asterisco, no lo sé. Diego, no lo sé. Asterisco. Él la miró directo. Asterisco, nadie te va a llevar de aquí. ¿Me oyes? Nadie. Asterisco. Ella asintió, pero el miedo no se fue de sus ojos. Esa noche, durmieron con el rifle entre los dos. Pasaron 3 días sin incidentes. Diego aumentó la vigilancia, revisando el perímetro cada mañana y cada tarde. No encontró más señales, pero la tensión permanecía. Inés se volvió más callada, más vigilante, miraba hacia el bosque con frecuencia, como esperando ver algo, o alguien, emerger de entre los árboles. Una tarde, mientras trabajaban en la habitación nueva, ella finalmente habló. Asterisco, hay algo que no te he dicho. Asterisco. Diego dejó el martillo. Asterisco, ¿qué es? Asterisco. Ella respiró hondo.
El niño que perdí. El que tuve a los 16. Mi abuela me dijo que murió. Pero, Se detuvo, buscando las palabras. ¿Pero qué? Nunca vi el cuerpo. Ella me dijo que ya lo habían enterrado cuando desperté. Que era mejor así. Diego frunció el ceño. ¿Crees que mintió? No lo sé. Pero el collar que dejaron. Era de ella, de mi abuela. ¿Qué estás diciendo? Inés lo miró, con los ojos brillando. Creo que ella está viva. Y creo que sabe dónde estoy. Diego procesó esto. ¿Y el niño? No lo sé. Dijo Inés, con voz quebrada. No sé nada. Pero si hay alguna posibilidad. No terminó la frase. Diego se acercó a ella y la abrazó. Vamos a averiguarlo. Dijo. Juntos. A mediados de abril, la nieve había desaparecido por completo de los senderos bajos. El aire seguía mordiendo por las mañanas, pero al mediodía el suelo se ablandaba y los pinos chorreaban agua del deshielo. Diego había llevado las vacas de vuelta al potrero del oeste, donde los brotes verdes asomaban entre la tierra húmeda. Cada día traía un sonido nuevo, uno que no se escuchaba desde hacía meses. Agua corriendo, cantos de aves, insectos golpeando los cristales. Pero la paz era frágil. Diego e Inés habían decidido bajar al pueblo. No por suministros, aún tenían suficiente, sino por respuestas. Si la abuela de Inés estaba viva, si había alguna posibilidad de que el niño también lo estuviera. Necesitaban saberlo. El viaje tomaría 2 días a caballo. Diego preparó provisiones mientras Inés empacaba lo mínimo. Ninguno hablaba mucho. El peso de lo que podrían descubrir colgaba entre ellos como niebla espesa. La mañana que partieron, el cielo estaba despejado por primera vez en semanas. Azul profundo, sin una sola nube, como si el mundo les diera permiso para buscar. Cabalgaron lado a lado, Diego en su yegua marrón, Inés en el caballo más tranquilo que tenía. Ella había aprendido a montar en las últimas semanas. Y aunque todavía se aferraba fuerte a las riendas, ya no tenía miedo. ¿Estás lista para esto? Preguntó Diego mientras descendían por el sendero que serpenteaba entre los pinos. Inés no respondió de inmediato. Miraba hacia adelante, hacia el valle que se abría ante ellos. No lo sé. Dijo finalmente. Pero necesito saberlo. Diego asintió. Pase lo que pase. No estás sola. Ella giró la cabeza hacia él. Lo sé. Llegaron al pueblo al anochecer del segundo día. Era un lugar pequeño, con casas de piedra apiñadas alrededor de una plaza central. Había un mercado, una iglesia, una posada. La gente los miraba al pasar, especialmente a Inés, pero nadie dijo nada. Diego consiguió una habitación en la posada. Una sola cama, una ventana que daba a la calle. Inés se sentó en el borde de la cama, mirando sus manos. Mañana empezamos a buscar. Dijo Diego, cerrando la puerta tras de sí. ¿Y si no la encontramos? La encontraremos. Inés alzó la vista. ¿Cómo estás tan seguro? Porque ella quiere ser encontrada. Si no, ¿por qué dejar el collar? Tenía razón, el collar era una señal, una invitación. Esa noche, durmieron poco, el pueblo era ruidoso, voces, risas, puertas cerrándose, y ambos estaban inquietos. Diego mantuvo el rifle cerca, por si acaso. A la mañana siguiente, salieron temprano, preguntaron en el mercado, en la taberna, en la plaza. ¿Alguien había visto a una mujer gitana mayor? ¿Alguien sabía de un campamento cercano?
La mayoría negaba con la cabeza o apartaba la mirada. Los gitanos no eran bienvenidos en ese pueblo. Pero un vendedor de telas, un hombre viejo con manos manchadas de tinte, finalmente habló. Asterisco, hay una que viene los martes. Vende hierbas y amuletos. No sé su nombre, pero es mayor. Siempre viste de rojo. Asterisco. Asterisco, ¿dónde la encuentro? Asterisco. Preguntó Inés, con urgencia en la voz. El hombre señaló hacia el oeste. Asterisco, en el bosque, cerca del arroyo. Tiene una caravana ahí, pero ten cuidado. Dicen que ve cosas que otros no ven. Asterisco. Encontraron la caravana al mediodía. Era vieja, pintada de colores desvanecidos, rojo, amarillo, verde, con ruedas de madera agrietada. Estaba estacionada bajo un roble enorme, cerca de un arroyo que corría con fuerza por el deshielo. Diego desmontó primero. Inés bajó despacio, con las piernas temblorosas, no por el viaje, sino por lo que venía. La puerta de la caravana se abrió antes de que pudieran acercarse. Una mujer salió. Era vieja, 70 años. Tal vez más, con la piel curtida como cuero y el cabello blanco recogido en un moño. Vestía de rojo, como había dicho el vendedor. Sus ojos eran oscuros, penetrantes, y se fijaron en Inés de inmediato. Asterisco, sabía que vendrías. Asterisco, dijo, con voz rasposa pero firme. Inés se quedó paralizada. Asterisco, abuela. Asterisco. La mujer asintió. Asterisco, Inés, mi niña. Asterisco. Diego dio un paso adelante, colocándose entre ellas. Asterisco, usted dejó el collar. ¿Por qué? Asterisco. La abuela lo miró con desdén. Asterisco, para que ella supiera que no la había olvidado. Asterisco. Asterisco, ¿y por qué ahora? Asterisco. Insistió Diego. Asterisco, ¿por qué después de todo este tiempo? Asterisco. La abuela suspiró, como si la pregunta la cansara. Asterisco, porque el muchacho preguntó por ella. Asterisco. Inés dio un paso hacia adelante, con la voz quebrada. Asterisco, ¿qué muchacho? Asterisco. La abuela la miró directo. Asterisco, tu hijo. Asterisco. El mundo se detuvo. Inés sintió que las piernas le fallaban. Diego la agarró del brazo, sosteniéndola. Asterisco, dijiste que había muerto. Asterisco. Susurró Inés, con lágrimas en los ojos. Asterisco, dijiste que lo habías enterrado. Asterisco. La abuela negó con la cabeza. Asterisco, mentí, para protegerte, para protegerlo a él. Asterisco. Asterisco, ¿de qué? Asterisco. Gritó Inés. Asterisco, ¿de qué tenías que protegerlo? Asterisco. Asterisco, del jefe, de la tribu. Habrían matado al niño si hubieran sabido que no era de sangre pura. Así que lo di a una familia. Gente buena, que no pudiera tener hijos propios. Asterisco. Inés se tambaleó. Diego la sostuvo firme. Asterisco, ¿dónde está? Asterisco. Preguntó Diego. Asterisco, ¿dónde está el niño? Asterisco. Asterisco, ya no es un niño. Asterisco. Dijo la abuela. Asterisco, tiene 13 años. Se llama Lucas. Vive en el pueblo de al lado. Con su familia. Asterisco. Inés comenzó a llorar, no con sollozos, sino con lágrimas silenciosas que caían por sus mejillas. Asterisco, ¿él sabe? Asterisco. Preguntó con voz temblorosa. Asterisco, ¿sabe de mí? Asterisco. Asterisco, no. Cree que sus padres son sus padres. Asterisco. Asterisco, ¿y Mateo? Asterisco. La abuela asintió. Asterisco, Mateo lo descubrió hace poco. Me buscó, me obligó a decirle la verdad. Ahora quiere que Lucas sepa. Asterisco. Asterisco, ¿y tú qué quieres? Asterisco. Preguntó Diego. La abuela lo miró con ojos cansados. Asterisco, quiero que mi nieta decida. Asterisco. No fueron de inmediato. Inés necesitaba tiempo para procesar. Diego la llevó de vuelta al pueblo, a la habitación de la posada. Ella se sentó en la cama, mirando la pared, sin decir palabra durante horas. Diego se sentó a su lado. No la presionó, solo esperó. Finalmente, ella habló. Asterisco, tengo un hijo. Asterisco. Asterisco, sí. Asterisco. Asterisco, está vivo. Asterisco.
Asterisco, sí. Asterisco. Asterisco, ¿qué hago, Diego? Asterisco. Él tomó su mano. Asterisco, lo que creas que es correcto. Asterisco. Asterisco, no sé qué es correcto. Asterisco. Asterisco, entonces vamos a averiguarlo. Juntos. Asterisco. Ella lo miró, con los ojos rojos. Asterisco, ¿y si él no me quiere? ¿Y si ya tiene una madre que ama? Asterisco. Asterisco, entonces respetas eso. Asterisco. Asterisco, ¿y si quiero conocerlo? Asterisco. Asterisco, entonces lo conoces. Asterisco. Asterisco, ¿y si eso lo lastima? Asterisco. Diego apretó su mano. Asterisco, Inés, escúchame, no hay respuesta perfecta aquí. Pero tienes derecho a saber. Y él tiene derecho a decidir. Asterisco. Ella asintió despacio. Asterisco, quiero verlo, aunque sea de lejos. Asterisco. Asterisco, entonces eso haremos. Asterisco. El pueblo vecino estaba a solo 2 horas de camino. Llegaron al atardecer. La abuela les había dado la dirección, una casa de piedra cerca de la herrería, con un jardín de flores silvestres al frente. Diego e Inés se quedaron al otro lado de la calle, ocultos entre las sombras de los edificios, observando. La puerta se abrió. Un niño salió. No, un muchacho, 13 años, como había dicho la abuela, alto para su edad, con cabello oscuro y piel morena. Llevaba una canasta de verduras y se dirigía hacia el mercado. Inés dejó de respirar. Asterisco, es él. Asterisco. Susurró. Diego la miró. Las lágrimas corrían por su rostro, pero no hacía ruido. Solo miraba a su hijo caminar por la calle, saludando a los vecinos, riendo con otro chico que pasaba. Parecía feliz. Asterisco, tiene tu sonrisa. Asterisco, dijo Diego en voz baja. Inés asintió, incapaz de hablar. Observaron durante casi una hora. Vieron a Lucas volver a casa. Vieron a una mujer, su madre adoptiva, abrir la puerta y abrazarlo. Vieron al padre salir del taller de herrería, limpiarse las manos en el delantal y revolver el cabello de Lucas con cariño. Era una familia. Y Lucas era feliz. Inés se giró y comenzó a alejarse. Asterisco, ¿a dónde vas? Asterisco, preguntó Diego. Asterisco, no puedo hacerle esto. Asterisco, dijo ella, con voz firme. Asterisco, no puedo destrozar su vida. Asterisco. Asterisco, Inés. Asterisco. Asterisco, tiene padres. Diego, tiene una familia que lo ama. ¿Quién soy yo para quitarle eso? Asterisco. Diego la alcanzó y la tomó de los hombros. Asterisco, eres su madre. Asterisco. Asterisco, no, no lo soy. Ellos lo son. Yo solo lo traje al mundo. Asterisco. Asterisco, eso no es poco. Asterisco. Asterisco, pero no es suficiente para destrozar todo lo que conoce. Asterisco. Diego la miró largo rato. Asterisco, ¿estás segura? Asterisco. Inés asintió, aunque le temblaba el labio. Asterisco, sí, lo único que quería era saber que estaba bien. Y lo está. Asterisco. Asterisco, ¿y si él algún día quiere saber de ti? Asterisco. Asterisco, entonces la abuela le dirá, cuando esté listo, si es que alguna vez lo está. Asterisco. Diego la abrazó. Ella lloró contra su pecho, con sollozos profundos que había estado conteniendo desde que se enteró. Cuando finalmente se separaron, ella se limpió los ojos. Asterisco, quiero irme, quiero volver a casa. Asterisco. Asterisco, ¿a los Pirineos? Asterisco. Asterisco, sí, contigo. Asterisco. Pero antes de irse, había una persona más que necesitaba ver. Mateo. La abuela les había dicho dónde encontrarlo. Tenía una tienda en el pueblo, vendía telas importadas, y vivía en los cuartos de arriba con su esposa e hija. Diego e Inés fueron al día siguiente. La tienda era pequeña pero bien cuidada, con rollos de tela de colores brillantes colgados de las paredes. Mateo estaba detrás del mostrador, escribiendo en un libro de cuentas. Cuando levantó la vista y vio a Inés, se quedó paralizado. Asterisco, Inés. Asterisco. Ella asintió. Asterisco, Mateo. Asterisco. Él rodeó el mostrador rápidamente, pero se detuvo antes de acercarse demasiado.
como si no estuviera seguro de si tenía derecho a tocarla. Asterisco, pensé que estabas muerta, asterisco. Dijo, asterisco, todos lo pensamos, asterisco. Asterisco, casi. Asterisco, respondió ella. Asterisco, pero alguien me salvó. Asterisco. Miró a Diego. Mateo siguió su mirada. Asterisco, él es. Asterisco. Asterisco, Diego, sí. Asterisco. Mateo asintió, evaluando a Diego con los ojos. Luego volvió a Inés. Asterisco, supe de Lucas. Hace poco. Tu abuela me lo contó todo. Asterisco. Asterisco, lo sé. Asterisco. Asterisco, quiero que él sepa. Quiero que sepa que soy su padre. Asterisco. Inés negó con la cabeza. Asterisco, no. Asterisco. Asterisco, ¿qué? Asterisco. Mateo frunció el ceño. Asterisco, ¿por qué no? Asterisco. Asterisco, porque ya tiene un padre. Y una madre. Y una vida que no le corresponde a nosotros destruir. Asterisco. Asterisco, es mi hijo. Asterisco. Asterisco, no. Asterisco, dijo Inés. Con voz firme. Asterisco, es el hijo de las personas que lo criaron. Nosotros solo lo trajimos al mundo. Eso no nos da derecho a destrozar lo que él conoce. Asterisco. Mateo dio un paso atrás. Como si lo hubieran golpeado. Asterisco, así que simplemente. ¿Nos olvidamos de él? Asterisco. Asterisco, no nos olvidamos. Pero lo dejamos vivir, en paz. Asterisco. Mateo la miró largo rato. Luego bajó la vista. Asterisco, tengo otra hija ahora. Asterisco. Dijo en voz baja. Asterisco, con mi esposa. Tiene 5 años. Asterisco. Asterisco, lo sé. Asterisco. Dijo Inés. Asterisco, y eso está bien. Asterisco. Asterisco, entonces ¿por qué no puedo tener a los dos? Asterisco. Asterisco, porque Lucas ya tiene todo lo que necesita. Y tú también. Asterisco. Mateo cerró los ojos, con la mandíbula tensa. Asterisco, lo siento. Asterisco. Dijo después de un momento. Asterisco, por todo, por no haber luchado por ti cuando éramos jóvenes. Por haberte dejado sola. Asterisco. Inés asintió. Asterisco, yo también lo siento. Pero ya no importa. El pasado es el pasado. Asterisco. Mateo abrió los ojos y la miró. Asterisco, ¿eres feliz con él? Asterisco. Inés miró a Diego. Asterisco, sí. Asterisco. Mateo asintió despacio. Asterisco, entonces me alegro por ti. Asterisco. Antes de partir del pueblo, Inés pidió ver a Lucas una vez más. Solo de lejos, solo para despedirse. Diego la llevó de vuelta a la calle donde vivía el muchacho. Se quedaron ocultos, como antes, observando. Lucas salió con sus padres. Iban hacia la iglesia. Era domingo. Inés los vio caminar juntos. El padre con la mano en el hombro de Lucas. La madre diciendo algo que hizo reír al muchacho. Inés sonrió a través de las lágrimas. Asterisco, es suficiente. Asterisco. Susurró. Asterisco, verlo feliz es suficiente. Asterisco. Diego la tomó de la mano. Asterisco, ¿lista para ir a casa? Asterisco. Ella asintió. Asterisco, sí, vamos a casa. Asterisco. El viaje de regreso a los Pirineos tomó 3 días. Cabalgaron en silencio la mayor parte del tiempo, pero no era un silencio pesado. Era reflexivo, tranquilo. Inés pasaba largos ratos mirando el paisaje, los campos que empezaban a verdear, los arroyos que corrían con fuerza, las montañas que se elevaban en la distancia. En una parada para descansar, se sentó sobre una roca y miró hacia el horizonte. Asterisco, ¿en qué piensas? Asterisco. Preguntó Diego, sentándose a su lado. Asterisco, en que hice lo correcto. Asterisco. Dijo ella. Asterisco, pero que todavía duele. Asterisco. Asterisco, siempre dolerá, pero con el tiempo, será más fácil. Asterisco. Ella lo miró. Asterisco, ¿cómo lo sabes? Asterisco. Asterisco, porque así fue conmigo. Con Elena. Con Sofía. Al principio, el dolor era todo lo que sentía. Pero con el tiempo, empecé a recordar las cosas buenas. Y el dolor se hizo más pequeño. Asterisco. Inés asintió.
Asterisco, espero que sea así. Asterisco. Diego tomó su mano. Asterisco, lo será, te lo prometo. Asterisco. Cuando llegaron de vuelta a la cabaña, el sol estaba empezando a ponerse. La luz dorada bañaba el valle, haciendo brillar la nieve restante en las cimas de las montañas. Diego desmontó y ayudó a Inés a bajar. Ella miró alrededor, a la cabaña, al establo, a la habitación nueva que habían estado construyendo, y sintió algo cálido en el pecho. Asterisco, hogar. Asterisco dijo en voz baja. Diego la miró. Asterisco, ¿qué? Asterisco. Asterisco, esto es mi hogar. Nunca tuve uno antes. No de verdad, pero esto lo es. Asterisco. Diego sonrió. Era una sonrisa pequeña, pero real. Asterisco, entonces bienvenida a casa. Asterisco. Esa noche, después de cenar, se sentaron frente al fuego. Inés apoyó la cabeza en el hombro de Diego, con los ojos cerrados. Asterisco, ¿sabes qué es extraño? Asterisco. Dijo después de un rato. Asterisco, ¿qué? Asterisco. Asterisco, que todo esto comenzó porque me dejaron morir. Y ahora tengo más vida de la que nunca tuve. Asterisco. Diego besó su frente. Asterisco, a veces las mejores cosas vienen de los peores momentos. Asterisco. Asterisco, ¿crees eso? Asterisco. Asterisco, lo sé, porque tú estás aquí. Asterisco. Ella sonrió contra su hombro. Pasaron 3 semanas más. La primavera se instaló por completo. Los campos alrededor de la cabaña se llenaron de flores silvestres. Los pájaros regresaron, llenando el aire con sus cantos. Las vacas pastaban contentas en el potrero. Y una mañana, Inés despertó con una sensación extraña. No era dolor, era algo más sutil, una plenitud, un cambio. Se llevó la mano al vientre, aunque todavía no había nada que sentir. Diego estaba afuera, alimentando a los animales. Ella se levantó, se puso el abrigo de lana y salió a encontrarlo. Él estaba junto al establo, echando paja a las vacas. Se giró cuando la oyó acercarse. Asterisco, ¿qué pasa? Asterisco. Preguntó, viendo su expresión. Inés se detuvo frente a él. Dudó por un momento, como si no estuviera segura de cómo decirlo. Luego habló. Asterisco, creo que estoy embarazada. Asterisco. Diego se quedó completamente inmóvil. La paja resbaló de sus manos. Asterisco, ¿estás segura? Asterisco. Asterisco, no completamente, pero siento que sí. Asterisco. Diego dejó caer la horca y cruzó la distancia entre ellos en 2 zancadas. La tomó de los hombros, mirándola a los ojos. Asterisco, ¿cuándo? Asterisco. Asterisco, no lo sé. Tal vez 1 mes, tal vez 2. Asterisco. Él la abrazó, fuerte, como si tuviera miedo de soltarla. Asterisco, vamos a hacer esto bien. Asterisco. Dijo contra su cabello. Asterisco, esta vez, vamos a hacer todo bien. Asterisco. Ella se aferró a él. Asterisco, tengo miedo. Asterisco. Susurró. Asterisco, yo también, pero lo haremos juntos. Asterisco. Los siguientes meses fueron los más felices que Inés había conocido. Su vientre creció lentamente. Diego terminó la habitación nueva y la convirtió en un cuarto para el bebé. Hizo una cuna con madera de pino, tallando pequeñas flores en los bordes. Inés cosía ropa pequeña con retazos de tela, mantas, camisitas, gorros. Cada puntada era un acto de amor y esperanza. No hablaban mucho sobre el futuro, solo vivían cada día como venía. Diego se volvió más protector. No la dejaba hacer trabajos pesados. Se aseguraba de que comiera bien, de que descansara lo suficiente. Inés se burlaba de él por eso. Asterisco, no soy de cristal. Asterisco. Decía. Asterisco, lo sé, pero no quiero arriesgarme. Asterisco. Una noche, mientras estaban acostados en la cama, con la mano de Diego sobre su vientre, el bebé pateó por primera vez. Diego se incorporó de golpe. Asterisco, ¿qué fue eso? Asterisco. Inés se rió. Asterisco, el bebé, está saludando. Asterisco. Diego puso la mano de nuevo, esperando. Otro golpe, pequeño, pero inconfundible. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Asterisco, está vivo. Asterisco. Susurró.
Asterisco, sí. Asterisco, dijo Inés, tomando su mano. Asterisco, está vivo, y va a nacer aquí, en nuestro hogar. Asterisco. El parto llegó a finales de septiembre, cuando las hojas comenzaban a cambiar de color. Inés había estado tranquila todo el día, pero al anochecer comenzaron las contracciones. Diego entró en pánico. Había visto nacer terneros y potros, pero nunca un bebé humano. Asterisco, voy a buscar a la partera del pueblo. Asterisco, dijo, corriendo hacia la puerta. Asterisco, no. Asterisco, gritó Inés, agarrándolo del brazo. Asterisco, no hay tiempo. Va a nacer ahora. Asterisco. Asterisco, ¿qué? No. No puede. Asterisco. Asterisco, Diego. Asterisco. Lo miró a los ojos. Asterisco, tú puedes hacer esto. Confío en ti. Asterisco. Él respiró hondo, tratando de calmarse. Asterisco, está bien, dime qué necesitas. Asterisco. El parto duró horas. Fue difícil, doloroso. Inés gritó más de una vez, aferrándose a la mano de Diego con tanta fuerza que casi le rompe los dedos. Pero no se rindió. Y finalmente, justo antes del amanecer, el bebé nació. Un niño. Diego lo tomó en sus manos. Temblando, el bebé lloró, fuerte y claro, y Diego sintió que se le partía el pecho. Asterisco, es un niño. Asterisco, dijo, con voz quebrada. Inés extendió los brazos, agotada pero sonriendo. Asterisco, dámelo. Asterisco. Diego colocó al bebé en sus brazos. Ella lo miró, con lágrimas corriendo por su rostro. Asterisco, hola, pequeño. Asterisco, susurró. Asterisco, bienvenido al mundo. Asterisco. Diego se arrodilló junto a la cama, mirando a los dos. Asterisco, ¿cómo quieres llamarlo? Asterisco. Inés pensó por un momento. Asterisco, Miguel, como tu padre. Asterisco. Diego la miró, sorprendido. Asterisco, ¿estás segura? Asterisco. Ella asintió. Asterisco, es un nuevo comienzo. Para todos nosotros. Asterisco. Diego besó su frente. Asterisco, Miguel, me gusta. Asterisco. Los primeros días con el bebé fueron caóticos. Miguel lloraba mucho, especialmente por las noches. Inés estaba agotada, pero nunca se quejó. Diego hacía todo lo que podía, cambiar al bebé, mecerlo, caminar con él por la cabaña cuando no paraba de llorar. Pero también había momentos de pura alegría. Como cuando Miguel agarró el dedo de Diego por primera vez, con su manita diminuta. Como cuando Inés lo amamantaba y el bebé la miraba con esos ojos grandes y oscuros. Como cuando los tres dormían juntos. Miguel entre ellos, envuelto en una manta suave. Una tarde, mientras Inés descansaba, Diego llevó a Miguel afuera. Se sentó en el porche, con el bebé en brazos, mirando hacia las montañas. Asterisco, vas a crecer aquí. Asterisco, le dijo en voz baja. Asterisco, en este lugar, donde el aire es limpio y el cielo es grande. Y vas a saber que eres amado. Siempre. Asterisco. El bebé bostezó, sin entender las palabras, pero reconociendo la voz. Diego sonrió. Asterisco, y cuando seas mayor, te voy a contar la historia de cómo tu madre caminó a través de la nieve para llegar aquí. Cómo sobrevivió cuando todos pensaban que moriría. Porque es importante que sepas de dónde vienes. Y que sepas que tienes su fuerza. Asterisco. Inés apareció en la puerta, envuelta en una manta. Se sentó junto a Diego, apoyando la cabeza en su hombro. Asterisco, eres un buen padre. Asterisco, dijo. Diego la miró. Asterisco, estoy tratando. Asterisco. Asterisco, es suficiente. Asterisco. El invierno llegó de nuevo, pero esta vez fue diferente. Esta vez, la cabaña estaba llena, de vida, de risa, de llanto, de amor. Miguel